Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue dans cette émission Parole d'artiste, Parole d'artiste qui donne la parole à des artistes de La Réunion, mais de l'océan Indien. Aujourd'hui, on est dans La Réunion et aussi dans l'océan Indien, bien entendu, mais on est du côté du sud de l'île de La Réunion, à Bois d'Olive plus exactement. Et même si La Réunion n'est pas à l'image de la France, qui lui est orthogonalement hexagonal, je sais pas si on dit comme ça, en tout cas six côtés, le groupe s'appelle Hexagone. Et on a avec nous Georges. Bonjour Georges. Bonjour. Koman i lé ? Eh bien, tranquille. Hexagone, le groupe, un groupe de musique. Groupe de musique, de variété. Lé parèy l'Hexagone, la France, banna i apèl sa. Apré, na le Pentagone osi, lot koté laba. Azot, sé l'Hexagone. Nou, sé l'Hexagone. Akoz sa ? Ben, nou la trouv sa, le non konmsa, le parin, soi-dizan, olié de dir, pou dir Hexagone, le group, li la di Hexaone, mé apré nou la rektifié, li di sé Hexagone. Mé dopi sa, nou la mèt Hexagone dopi. Parske ant Hexaone avan épi Hexagone la, la pa tro in gran shemin a fèr, parske zot i fé kalité morso ke nout bann gramoun i èmré bien ékouté, i èmré bien dansé dési, parske konm i rogard in ti pé zot répèrtoir la, zot néna in répèrtoir lé varié. Oui, très varié. Très varié. Fé la mizik plito rétro é osi in pé nouvoté, mé plito varié. Alor, avan nou komans konmsa la, zot i vien de Bois d'Olive, plus exactement. Bois d'Olive, dans les environs, Bois d'Olive, sé Saint-Pierre, voilà, hein. Saint-Louis, le batteur Saint-Louis. Voilà. É Georges, si nou la bien konté la, hein, Hexagone la sis koté, é la, zot lé a sis, exactement. Alor, oui, kisa néna konmsa ? Ben, nou komans dabor par le klavié. Komans par le, oui, donk le premié, Dominique, au clavier. Hein, hein. Li lé la dopi le débi Hexagone. Apré, Lucé, li la arivé in pé si la, pa tro lontan, omoin 10 an konmsa, mi kroi, Lucé lé la. Ah, pa lontan la, hein ? Ouais, non, pa tro lontan la, 10 an solman, Lucé lé la, hein, pa tro lontan la, hein, ben, Jackie, Jackie osi, sé pilié Hexagone, oui, dopi le débi. Ouais. Mé avan, le batèr dernié. Nou di, dernié arivé. Sa sra an kolèr talèr. Ah bon ? Di, ouais, dernié arivé, moin. Ah, ou dernié arivé ? Sa mari. Dernié arivé, mié sèrvi, sé pou sa. Dernié arivé. Ouais. Apré, nou néna Titis osi, donk sé le premié, kan nou la fé la formasion premié. Ouais. Sé le premié. Titis koné bien shomin isi, tanzantan li vien zoué morso isi, hein. Oui, ouais. Mi voi ali isi dan la télé, Kanal Austral, Piment TV. Alor, Georges, le group Hexagone la, hein, zot i évolu ousa, zot ? Ben, nou lé plito dan le sid, nou fé dé ti animasion, é mariaz, é bann ti festin, anivèrsèr, tousa, konm di, machin. Festin, anivèrsèr. Alor, i paré ke néna in afèr lété an voi de disparision dernièrman, é donk, zot la repri in ti pé le flanbo, parske ou koné kan larivé lé sono, larivé lé machin, lorkès, épi tro de travay, hein. Sa, sé parèy kan lontan té koup kann a la min, kan la mashine la arivé, la, bann travayèr pi gingn tro travay, hein, bann zartis la, hein, bann mizisien plito, la komans alé vèr dan dé studio. É sé pou sa ke la u dé mizisien de sèn épi dé mizisien de studio. Alor k'avan, tout le moun té mizisien dé dé koté, hein. É koman sa se fé ke zot, ansuit, zot la repran le flanbo la, é zot la remèt an plas in orkès, in vré lorkès, hein, konm i di, hein. Oui, sé in orkès, ouais, in orkès, voilà, konplé, ouais. Hein, hein. Donk nou la touzour gardé, nou èm sa dopi lontan, nou fé la mizik, é malgré banna la parti koté sono, mé nou, nou tien touzour, banna tien touzour dé zinstriman, épi nou kontinié konmsa. Ouais. I ariv azot fé dé bal antié, ben oui, i ariv anou, oui. Zot néna in répèrtoir, si, nou néna in répèrtoir omoin pou 4 èr konmsa, nou. Pou 4 èr de tan, a pé pré. Ah, omoin. Apré, i miks in pé avèk la sono. Oui, oui. Hein, voilà. Alor, dan son répèrtoir la, hein, é zot néna de la mizik dé zané koi, 80 ? Zané 80, 70 osi. 70 osi ? Ouais, ouais. Zané 70, 80, oui, apré. Dakor, alor. Variété, slow, é boléro osi, la vals osi, nou fé osi. Ah bon, dakor. Parske zot lé a dé shantèr, pétèt in pé plis, parske le batèr isi, li bat son jaz, épi apré, li di bat jaz, hein, non, mé la, é konm apré, li vien, li shant in pé an mèm tan, hein. La pa lontan, li va mèt ali dan le bin, la. Voilà. Pran 2 moi, li la, voilà, ben la, ou mèt ali pou shanté an mèm tan, ou éksploit ali, la, hein, voilà, in ti pé, ouais, a fon, 100%, ou éksploit ali, la, hein, mi konpran, mi konpran. Konm sé in ansien dopi jenn, prèsk mèm la, nou di, li pé éksploit ali in ti pé. Ouais, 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 hein. Épi, ou lé pa tousèl pou shanté, parske na osi, non, le shantèr, le leader mèm, sé Jackie. Jackie, hein, Jackie. Alor, Jackie, aou, ou shant dan Hexagone dopi ke Hexagone i égzis, hein ? Oui, dopi Hexagone i égzis, é ben, moin la kontinié ladan. Moin la débité avan les Iguanes. Navé in orkès, les Iguanes, dan lé zané 78. Kèl ke té le non, Hexagone, Ziguane, sé koi sa ? Ben, nou i èm sa, pétèt. Sé, nou i akord èk la mizik, i akord èk in lorkès, koi. É moin la gard sa ziska zordi. É voilà, koi. É aou, out bann morso préféré, sé bann ti séga lontan, ma romarké, hein ? Séga lontan, séga. Zouk osi, tout sa, nou san anou bien dedan. Donk, voilà, nou i èm sa, nou ador sa. Alor, dan tout lorkès la, in, néna in shèf d'orkès. Sof ke mintnan la, avèk domoun La Rényon la, i gingn pi mèn azot a la bagèt koméla, in. Donk, le shèf d'orkès la poz son bagèt laba, mé dan le shèf d'orkès, sé ki, Georges ? Ben, sé moin le... Ouais, i fo inn, in ? Dézolé, in, i fo inn. Sé moin la kré le group, é sé moin ziska mintnan, sé moin le manager, konm di, mintnan. Mi éséy, san konèt tro la mizik, mi éséy fé in pé, trik in pé karé, pa tro konm l'Hexagone laba, mé in pé karé. Ouais, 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 in pé karé, in hexagone karé, in. É ben, si o ka, kan i répèt é tousa la, i fo bien a kèlkin, é i zoué in ti pé le shèf. Donk sé ou ki zoué le shèf, in ? Voilà, pa forséman le méshan, mé le shèf, in, parske défoi i di konmsa, kan sa i fé le shèf, i fé le méshan an mèm tan, in. É lé fasil amenn tout bann ta bonom la ? Oh la la. Ou koné, ou lé pa rienk animatèr télé, ou koné, pou amenn lékip. La di kan ou lé la, ou lé tousèl, sa va. Apré, kan ou néna madam, sa va. Kan néna zanfan, i komans pléré, i komans zafèr. Mé kan ou néna sink, sis bonom, si pou amenn azot la, fo lé gayar. Ah ouais, néna le faktèr imin, lé diféran de l'un aux autres, fo fé avèk lé zimèr d'in tèl ou de l'ot, in. Ben oui, mé bann mizisien la, la poin tro d'imèr, sa, na rienk de l'antrin, in. In pé konm in bout-an-trin, tout le moun isi i èm fé la mizik la, in. Savoir in ti kou, Dominique a son klavié laba, pétèt li va gingn di amoin, in, Dominique, mi kit le shan, Richard va dir, va zoué avèk moin, mé pa grav. Dominique, bonjour. Bonjour. Dopi kan ou zoué avèk klavié ? Oh, sa fé in bout tan. Bon, in vintèn d'ané, non ? In vintèn d'ané. É ou la komans zoué klavié ousa ? Ben, j'ai commencé un petit peu dans, au départ, c'était chez moi. Après, il y a divers groupes qui m'ont demandé de venir dans les groupes avec. Voilà, voilà. Hein ? Après, on a évolué ensemble. Voilà. D'accord, alors, hein. É donk, kan banna i fé in morso konmsa, sé ou ki donn le la, oubien sinon, ben, sé vré ke sé le batèr ki komans avan, hein, mé zénéralman, apré, sé le klavié ki repran é ki donn la tonalité o shantèr, zénéralman, hein. Hein, é la bas, li, on diré konmsa, défoi, li lé in pé parèy pèrsi, li mèt le gou, mé sof ke ou fé in bon sivé, ou mèt pa pèrsi dedan, lé kan mèm bon, mé ou fé in bon morso, ou mèt pa la bas dedan la, hein, lé plat, li, non ? Ah, ça, c'est sûr, hein. Ah ben, sans basse, c'est pas basse batterie, hein. Ouais, ouais, ouais. Alors, du moment que ça va avec, c'est bon, quoi. É ou, la bas, sa la touzour été out instriman de prédilection, mé ou lavé d'ot ankor, ou té zoué ankor ? D'abord la rythmique, et puis soliste. Maintenant, je suis passé à la basse depuis, oh, 30, quarantaine d'années. Ah, regard koman li di sa, in karantèn d'ané, konmsi ke lé normal, hein, 40 an, lé, koi, karantèn d'ané, koi, hein. Ouais, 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 ouais. É sé in suit lozik, sa, ouais, pou fé de la bas, i fo avan fé in pé de gitar. Oui, un petit peu quand même, il faut connaître, hein, parce que bon, la basse, c'est plutôt la basse, d'accord, mais maintenant, il y a basse soliste en même temps, hein. Oui. Donc, il faut connaître ses accords quand même, hein. D'accord. Et c'est normal qu'on est passé par là. C'est déjà, tout le temps, c'est comme, on commence par le rythmique, soliste, puis passe puis la basse, quoi. D'accord, alors, hein. É Jacky, ali, touzour la gitar, oh. Toujours guitare, toujours rythmique, chanteur avec. Moin la débuté konmsa à 20 ans, maintenant, na 38 konmsa, donk, Ouais, ouais. Eh, ben, zot pa marmay lékol, zot i doi vni in pé na 40, la machin. Kan i vien arivé, i di na 10 an, hein, ou voi, hein. Bien la. É Titis, li, mi demann pa li dopi konbien d'tan li lé gitaris, hein ? Hein ? Mi koné pi tro, mé a propo le non de lorkès, lorkès lé Zagone, lé Zigouane, lé dé té a pé pré mèm fami, sa. Ah bon ? Té dan landroi Bois d'Olive mèm. Mé apré, fé ke le mizisien la, plito, la, moin, Jacky, nou débit plito avèk, pi Georges, ouais. Ouais, ouais. É Titis, ah, ou lé goshé. Ou zoué gitar gosh, é out gitar lé réglé droit oubien lé gosh ? Ben, moin la voulu mont a droit parske o débi, mi té avèk in kamarad, la di amoin, si moin mont mon gitar a gosh, mi sa annuiyé pou zoué in sèl zour. Ah. Ouais. Si moin ariv a in plas, nora in gitar pou zoué, mi gingn pa zoué. Parske mon gitar i mont a gosh, fo mi marsh toultan èk mon gitar li a mon do. Sa lé vré, sa lé vré. An tou ka, hein, de tout fason, apré la, hein, nou na Jean-Marie, le batèr, i vien arivé, na rienk 2 zan, hein. 2 moi. 2 moi. Mé sé le pli jenn, sé marmay, pré de sa. Hein, é ou shant osi, Jean-Marie ? Bon, on fait un petit peu le chœur. Un petit peu le chœur. Ouais. Hein, hein. Ouais. Lé bon, alor. É zot néna in morso la, hein, zot néna in morso la. I apèl koman se morso la, hein ? Le premier, là. Ouais. Annelise. Annelise. Ah ouais. Hein, sé ki lotèr sa ? Annelise, sé, mi kroi sé Harry Pitou la konpoz sa, sé lé Super Jet ki la zoué sa dan sèrtin zané. Na lontan. Ouais, in pé lontan. Lé bon, alor. Sak mi fé, sak mi lès azot la, zot tout lé déza rantré, ay akoudré, in pé o piano, lot a la batri, in, i rès solman Titi pou pran son gitar, gitar bas, lé zis até la, aou nout mikro, é aou i shant. Jackie. Jackie. Lé bon ? Lé bon, mi sava, mi lès azot, épi zot fé lo morso ? Ok, nou fé. Lé bon, alor, bon, alé. Alé. Ni tanpi la nuit, ma lé fatigé, li koman di konprann la vi. Ba tou lé soir, sa lé pa komik, ma fi. In samdi par semèn, ma lé dakor, mé tou lé soir, sa lé in pé for. Dézormé, asiz si mon do. Analiz la, amoin tout la semèn, ma repozé, pi samdi, ma mèn até fé lèy, pi la ravine dé kabri. Analiz, nou dé tré, nou va alé dansé. Mi promé atoué, mi sava pa kraké. Moin lé tro fatigé, ma doi tout la semèn. Analiz, nou va alé dansé. Ariv minui, na prézanté konkour séga. Nou sé ke nou va sort lo promié. Na boi shanpagn dan la boutik, nou dé ansanm. Ariv minui, na prézanté konkour séga. Nou sé ke nou va sort lo promié. Ziska gran matin, nou va amizé. Mi tanpi la nuit, moin lé fatigé, li koman di konprann la vi, ba tou lé soir, sa lé pa komik, ma fi. In samdi par semèn, moin lé dakor, mé tou lé soir, sa lé in pé for. Dézormé, asiz si mon do. Analiz la, amoin tout la semèn, ma repozé, pi samdi, ma mèn até fé lèy, pi lo méyèr sé ke ti èm la pop mizik, ti vé pi dans séga ton péi, ti kraz rienk séga morisien. La ravine dé kabri. Analiz, nou dé tré, nou va alé dansé. Mi promé atoué, mi sava pa kraké. Moin lé tro fatigé, ma doi tout la semèn. Analiz, nou va alé dansé. Ariv minui, na prézanté konkour séga. Nou sé ke nou va sort lo promié. Na boi shanpagn dan la boutik, nou dé ansanm. Ariv minui, na prézanté konkour séga. Nou sé ke nou va sort lo promié. Ziska gran matin, nou va amizé. La ravine dé kabri. Analiz, nou dé tré, nou va alé dansé. Mi promé atoué, mi sava pa kraké. Moin lé tro fatigé, ma doi tout la semèn. Analiz, nou va alé dansé. Ariv minui, na prézanté konkour séga. Nou sé ke nou va sort lo promié. Na boi shanpagn dan la boutik, nou dé ansanm. Ariv minui, na prézanté konkour séga. Nou sé ke nou va sort lo promié. Ziska gran matin, nou va amizé. La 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 la. Ében, nou revoilà, nou lé revni la mèm sur le plateau de l'émission Parole d'artiste avec le groupe Hexagone. Et le groupe Hexagone, un groupe du Sud, sis bonom. Na dot ankor, oubien na in pé pa gingn, oubien na vréman sis bonom ? Non, défoi, i dépan dé zokazion. Défoi, kan na in mariaz ki demann anou lakordéonis, bin, mi fé apèl mé zami ki mi koné lakordéonis, i vien. É li vien fé sétièm Hexagone. Bin voilà, in. Alor, mi sa poz aou in késtion, mi sa domann aou in afèr, sé mèm pa in késtion. Alor, ou va pétèt trouv in pé mon késtion in pé bizar, parske ou la di dan télé, i domann pa zafèr konmsa. Mé ou rann kont, si moin, mi té donn pa lo pri mon bann kaz, té vann pa mon bann kaz, oua. Bin oui. Ou di konmsa, ou fé in kaz lo moin shèr a 50 000 éro, di 50 000 éro. Alor, kan lo group Hexagone i sort, kan, par égzanp, lo problèm, sé ke na la moun i ékout anou la, la moun néna, zafèr i ariv la fin d'ané la, i di konmsa, bin, li noré bien émé avoir in group, mé lo problèm, sé ke li apèlra aou zamé parske li koné pa konbien i kout. É li la pèr atansion kan li apèl aou, donn ali in pri ke li gingn pa péyé, épi li anmèrdé. Alor, vo myé konmsa, ou koné, di anou apépré konbien i pé kouté in soiré avèk Hexagone, konmsa, lo group antié ki vien. Bann Malgash i apèl sa o gran konplé, in, in konplé, i apèl sa. Mé sa, i dépan la pèrsone i vien voir amoin. Si zamé li ariv di amoin, néna 10 kaz kréol la fé par Jean-Claude, mi pran ali in pri in ti pé machin. Mé apré, pa tro shèr. Voilà. Mé apré, sa dépan. Donk, ou fé la tèt di klian osi, alor ? Ouais, bin sir, lé oblizé. Oblizé fé la tèt di klian. Konm di, ou pèrd d'in koté, ou ratrap si lot. Mé bon, an fonksion de léloignman, si, sa osi, par égzanp, i domann la zone, i zoué Cilaos, bien antandi, forséman pa lo mèm pri. Mé la, ou pa réponn a mon késtion, in pé parèy bann boug politik la, ou kan i di, oh, mon, ouais, in afèr, ou tourn otour. Ou tourn otour. Franshman, konbien i pé kouté in ti pé, in ? Ou t'atann pa konmsa domann aou sa la, in ? Pa réfléshi a sa. Bin non, mé i dépan pou kèl zokazion. Mé mi sé pa, pou in mariaz, par égzanp, pou in mariaz, mé in mariaz, déza, moin di, in mariaz, fo razout in akordéonis, i fé nou déza sèt. Donk, ni sa va di in baz de 1000 éro, par égzanp. 1000 éro apépré. Donk sa va, in, sa va, in. Parske la, zot i pèy zot lésans, zot i rod lo ti langin pou amenn azot dedan, sharz lo matérièl, é zot na zot tan, in, é tousa. Épi apré, bin, lizir lo matérièl, i fé ranboursé sa 1000 éro, lé pa tré shèr. Donk si tout lo moun i rogard anou, i fé in orkès. Parske i pé mixé lorkès. Lé pa tré shèr, lé pa shèr. Non, lé pa shèr ditou. I pé mixé avèk la sono épi lorkès, in, épi apré, i fé in ti pé, i shanj in ti pé. Parske ou la vi koméla ke tout lo moun ki fé in mariaz, in kominion, in batèm, si la pa invit in shantèr pou shanté la, son soiré lé pa réisi ditou, in, parske talèr, domoun sa kozé. Mé mintnan, i fodré ke nou ariv a sa, sé ke kan néna in soiré isi, si la poin in orkès, son soiré lé pa réisi. Kosa ou di, ou ? Bin oui, moin lé pou, ou lé pou, 100 %, 100 % é dmi mèm pétèt. Dakor, alor, OK. Alor, zot na in pakèt morso konmsa. La, nou la vi in ti pé lo morso ke Jacky la shanté talèr la, in. É zot i fé dot morso osi. Èske i ariv azot, défoi, tazantan, fé di reggae, fé in slow, par égzanp, parske slow, sa, sé lé gayar, sa, in. In gran orkès i fé sa, in. Nou fé reggae, séga, slow, boléro, nou fé tout, in. Ouais, osi, nou fé. Pi nou fé twist osi, nou fé, in. Madison osi, nou fé, in. Ah, dakor. É tazantan, néna in voi féminine osi, oubien pou linstan, sé ke maskilin, la ? Non, pou linstan, sé maskilin. Sé ke zot pou linstan, in ? Dakor, alor. Bon, mé sa lès azot in ti kou, in, parske dopi talèr la, nou koz, nou koz, nou koz. In ot morso. É la, Georges, sé ou ki shant lo morso ? Bin, sé moin, ma fé in shanson de Philippe Pauvrez. In ti klin d'èy, konm di, in ti pinsé o kèr osi pou li. Voilà. Ti omaz, in. É in ti omaz, la, konm di kréol. É Malaki. Malaki ? Bin, lé bon. Bin, mi lès azot, alor, mi sava, moin. Alé. Malaki malé, ay, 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 malaki manuela. Malaki, malaki malé, ay, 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 malaki manuela. Malaki, malaki malé, ay, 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 malaki manuela. Malaki, malaki malé, ay, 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 malaki manuela. Prèt amoin out boté, malaki. Prèt amoin out boté, manuela. Prèt amoin out boté pou ramèn amoin dan mon ti péi. Prèt amoin out boté, malaki. Prèt amoin out boté, manuela. Prèt amoin out boté pou ramèn amoin dan mon ti péi. Malaki, malaki malé, ay, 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 malaki manuela. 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 Prèt amoin ton sièl touzour blé, ton solèy touzour amouré. Prèt amoin ton kèr pou ramèn amoin dan mon ti péi. Prèt amoin ton sièl touzour blé, ton solèy touzour amouré. Prèt amoin ton kèr pou ramèn amoin dan mon ti péi. Malaki, malaki malé, ay, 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 malaki manuela. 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 Malaki malé, ay, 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 malaki manuela. malaki malé. Ay, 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 Manuela. Malaki, malaki malé. Ay, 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 malaki Manuela. Malaki, malaki malé. Ay, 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 Malakwela. Rès dan mon kèr, malaki. Gard mon souvenir pou toujour. Lès amoin alé, lès amoin retourn dan mon ti péi. Rès dan mon kèr, malaki. Gard mon souvenir pou toujour. Lès amoin alé, lès amoin retourn dan mon il natal. Malaki, malaki malé. Ay, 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 malaki Manuela. Malaki, malaki malé. Ay, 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 Malakwela. Malaki, malaki malé. Ay, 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 malaki Manuela. Malaki, malaki malé. Ay, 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 Malakwela. Mèrsi. Ében, nou rovoila apré se morso, ti omaz a nout gran mésyé Povrèz, in, é la kit anou dèrnièrman an fin novanm, fin novanm. Fin oktob, pardon, fin oktob, fin oktob, pardon, in. Voilà, in. É dot morso de Philippe Povrèz, konmsa, ou shant, ouais. In ti pé tout lé morso de Philippe Povrèz osi. Bin, avan, la, nou la, konm lokazion la arivé, nou la ropran sa, mé nou na dot morso de Philippe Povrèz osi ke nou té fé avan. Dakor, alor, OK, alor. É zot tout la, mi sipoz ke sé pa zot métié, ke sé pa sa zot i fé pou viv, zot na shakinn in travay, in. É i trouv le tan pou alé répété, fé zot, sak zot pasion pétèt, in, lorkès, konmsa, i trouv le tan. Bin, i trouv le tan, nou répèt tou lé mèrkredi, de 6h30 a 20h30, défoi i ral in ti pé, i dékal in ti pé la, mé di amoin, in afèr, bin, gard pa la, na pa tro d'moun i gard la, in. Oui. Oua, kan sé bann dalon konmsa la, i réini mèrkredi soir, apré sa antréné la, in, in, kan la fini. Kan la fini, bin, i boir dolo. Ah, sé ou té atann lot shoz, ou la ? Ah, zamé. Eh, kan i transpir konmsa, li, ton mari i transpir bokou, la. Ah bon, alor. Robiné, la, o déor. Robiné, dolo, dirèkteman, alor. Bin, lé bon, alor, OK. De tout fason, fo lé, kan lé karé, fo lé karé. Non, ma di aou kan la fini, non, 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 kan la fini. Dolo. Dolo mèm, alor. Dolo. Té, ou la vi sa, in patron, sa ? Dir, li, in ? Dir. Oté, sé pou sa in shèf, in, i gingn mèt dé règ. Voilà. OK, alor, an tou ka, mèrsi bien. Fé anou plézir d'avoir osi avèk zot zordi dan sèt émision. Atann, mi di aou la, in, li lès son niméro téléfone vitman, li la, in. Bin, lès son niméro téléfone. Alor, omoin, si moun na bezoin apèl aou, va gingn apèl aou. Bin, sé le 06 92 60 81 69. Dakor, Richard la ékri desou, de tout fason. Alé la, i aparé la. In ? Ou voi ali la ? OK, mi voi ali. Lé bon, alor. É zot i déplas in ti pé dan tout lil oubien zot i rès in ti pé solman lot koté ? Bin, nou lé plito si le sid, bin la, di moman la, nou na in kou dan lès, pétèt, bin, la, le moun va voir anou, apèl anou, nou lé partan, in. Zot i déplas ? Ouais, nou déplas. Zot lé mobil ? Ouais, nou déplas. Lé bon, in, zot i resoi, zot i déplas. In ? Lé bon, dakor. OK. An tou ka, mèrsi bien, Hexagone. Nou lavé Georges avèk nou, nou lavé Jacky avèk nou o shan, nou lavé Dominique o klavié, nou lavé Lucet a la bas, nou lavé Titis a la gitar, épi nou lavé Jean-Marie a la batri. Voilà. Lé bon, nou artrouv la proshèn foi. Mèrsi, a la proshèn foi, mèrsi bien. OK, nou artrouv osi la proshèn foi dan in nouvèl émision Parole d'artiste, é sa i pas toujour sur Kanal Austral é sur Piment TV. Mèrsi. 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 Sirtou, mèrsi bien Kanal Austral la invit anou, épi Piment TV. Nou va oir sa dan la semèn. Lé bon, alor. OK. OK, dan la semèn. Lé bon, dan la semèn, dan la semèn.